ГӀамалазул рухӀ щибин абунани, وجود سر الإخلاص فيها, гьелда жаниб магӀнавияб ихлас, ракӀбацӀцӀалъи Аллагьасе гӀоло гьаби букӀи буг. Нилъеда лъала Аллагьасе гӀоло цо жо бугеб заманаялъ, Аллагь ал-Бакъи, нахъе хутӀулев жив вугев киниги, гьеб гӀамалги Аллагьас гьабула жиб нахъе хутӀулевлъун. Гьабураб вагӀза бугониги, хъвараб тӀехь бугониги, кьураб насихӀат бугониги, гьабураб садакъа, къулгьу бугониги, жиб букӀула жиндир асар нахъе хутӀулевлъун. Жакъа нилъее къварагӀаралдасан ккола, нилъеца загьириял суратазде тӀаде кӀвар кьеялдасаги цӀикӀкӀун жаниса духовный, магӀнавияб рахъалде тӀаде кӀвар кьезе. Нилъ гьечӀого рукӀине цого жоялда тӀад хьвадулеллъун, жиндир асарги гьелъулъ кӀудияб гьечӀого. Коммунистазул заманаялъ Хьаргабиб мавлид гьабулеб букӀараб буго, ай гьабураб буго, чӀехӀе-чӀехӀияб сверухълъиялда ругел гӀалимзабиги ракӀарун. Цинги нахъасеб къуялъ дара-мураде щведал, дова вукӀарав гӀалимчиясда бицидал гьади-гьадин букӀанин абун, гъос абун буго гьеб сурдуялъ нужеца щиб гӀибадатинха гьабураб? Ва бицулес абун буго щибин гьабилеб, цебего гьабулеб букӀараб гьабунин абун. Гъос абун буго нужее гьеб мажлисалъул баракат бахун гьечӀин абун. Гьелъ Аллагьас нилъ гьаругеги, гьаб Рамазан муцӀ иналдалъун нилъее асар нахъе хутӀичӀого араллъун. Аллагьас гьаб Рамазан муцӀ гьабеги жиндир асар нахъе хутӀулеблъун. Гьелъ ихлас гьеб буго сундулъго къварагӀулеб жо. ХӀакъикъаталда ихласалъул къадаралъ кьулила Аллагьас жиндир лагъасе тавфикъин хъвадулеб буго ал-Имаму ШагӀранияс. Гьелъ нилъеда бихьула бусурбаби 2 миллиардалде рахун ругин абун. Амма 124 ва гьелдаса тӀаде гӀага-шагарго гурони рукӀичӀел асхӀабзабаз ихлас букӀиялъ дуниял рагӀалде исламияб дин щвезабуна. Гьезул заманаялъ батӀа-батӀиял мацӀал лъазарулел централги рукӀичӀо, персазухъе щведал перс мацӀалъ кӀалъазе, Россиялде щведал гӀурус мацӀалъ кӀалъазе, Узбекистаналде щведал узбек мацӀалъ кӀалъазе, жал гьелгун кӀалъана жодор хӀалияб, гӀамалияб мацӀалъ. КӀалзул мацӀалъ гӀемер роль кьоларо, роль кьола хӀалияб мацӀалъ. Гьелъ нилъеда бихьула, вас хвараб бакӀалда магӀихъаналъул рагӀаби гӀемерал рукӀула. МагӀихъаналъ рицулел жал гӀемерал рукӀула, амма эбелалъул магӀица гурунани дов вас хварай гӀадамазе асар гьабулар. Гьеб жакъа нилъеда лъазе къварагӀаралдасан. Нилъ гьечӀого рукӀине, доб коммунистазул заманаялъ цо концертги кьун лъугӀулеб киниги, динияб рахъалъги гъодинанго цо данделъиги гьабун лъугӀун улеллъун гьечӀого рукӀине. Гьелъ бищун кӀудияб кӀвар ихласалде тӀаде кьезе ккола. Неца нужее цо мисал бачин. Нижехъа бецав чи вукӀана ГӀали-хӀажияв абун мавлид ахӀулев. Гьес Дагъистаналъего ахӀана коммунистазул заманаялъ мавлид. Хасго ахӀулго хӀалде гьабураб гьеб заманаялъ кин-киниги чиясда ахӀизе йикӀулароан, ще, букьараб маха жанив тӀамизе рес бевулеб жо букӀа. Гьес нижеда абуна, живила дир вас хвезегӀан цеве цо лъагӀалица цеве, кӀиго лъагӀалица цеве жив Хунзахъ мадраса рагьулеб бакӀалде вачанил. Жинца мавлидги ахӀанила дозие, дугӀаги гьабунила, хадуб машинада рекӀун улаго, жиндир машинаялъул муцӀаги рагьун, ва мадраса барав чи вукӀун ватилила хав, гъос абуни жинда дуе кагӀанин кколебин абун, жив виххун хутӀанил. Гъос абулеб бу, Жинца гьабщинаб мавлид ахӀаниги, жиндие гьадагӀан кьейинги кидаго абичӀила дир вас. Жив вугила первый группаялъул инвалид, кьураб жо бусуларев чиги гӀабдал вукӀинарищин абун. Гьелъ нилъ ругьунлъизе бегьуларо диналда нахъасан кваназе. Нилъ ругьунлъизе бегьуларо нилъеца дин хӀалтӀизабизе ччугӀаккулеб доб приманкалъун, нилъ рукӀине ккола бусурбаби Аллагьасде таваккал бугелъун. Аллагь вукӀин халабун, кинабниги ризкъи жинца кьулев ГӀали ГӀумар Аллагь жив сабаблъун гьавуниги. Нилъ жакъасеб къуялъ Аллагьасде мугъчӀвай дагьал рукӀиналъ, коммунистаз гӀезарурал рукӀиналъ, материя хириял рукӀиналъ, Аллагьас нилъ жакъаги дуниялалда цере узденаллъун гьарун гьечӀо, дуниялалъул лагъзаллъул гурунани. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда абулеб ккола: «ТагӀиса гӀабду динари ва диргьам», динар-диргьамалъул лагъасул талихӀ къусанин абун. Таваккал, гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб жо. Нилъеда гьеб бихьана, нилъер таваккал гьечӀеблъи, Украиналда рагъ багъаридал кин нилъеца базрал чӀунхъарал ва кин лъугьарал цӀикӀкӀу-цӀикӀкӀун нахъе жо лъезе дол гӀункӀкӀал киниги. Ва гьединанго коронавирус багъарараб заманаялъ нилъеда бихьана Хасавюрталда ханждал къандалъун хутӀун букӀинчӀо, ракъул балагь тӀаде рещтӀани щиб букӀинар. Ва ахир абун цо къиса бицун тела. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагь дарсида бицулеб ккола гьеб, жинда жиндир инсуца, жиндие инсуца бицараб бугила гьеб. Цо лъикӀал гӀадамасан чи цо русулъа цоги русулъа индал, доб русдал машгиталде жив хьвадизе лъугьиндал, имамас цӀехун буго асда: «Мун кисайин? Дур лъимал чи щалин ругел? Гьанже цинги дур ризкъи кисайинха, дуе магӀишат кисайин?» Абун. Ас абун буго: «Аллагьас рехун тун гьечӀинха, Аллагьас кьулин», абун. Нахъеги цо кӀиго анкьидасан вачӀун гъолго суалал кьун буго: «ТӀамиъни, дир ракӀ паракъат гьабе, дуе магӀишат кисаха, мун кин кваналев?» Абун. Нахъеги вачӀун вуго цоги кӀиго анкьидасан. Гъов чияс абун буго лъикӀав вукӀиналъ гъосда: «Гьаб нужер русулъ цо ягьудияв вугин. Гьев ягьудияс жиндие муцӀрул ахиралда кӀи-кӀи, лъаб-лъаб диргьам кьулин, гьеб гӀулин жиндиейин», абун. Цинги абун буго гъов масжидалъул имамас: «Гьанже ракӀ паракъалъанинха жиндир. Гьанже ракӀ паракъалъани жиндир». Гъов чияс абун буго гъосда: «Жинца дуда нахърарал какал рецӀизе ругин. Аллагьасин абидал дур ракӀ паракъалъичӀин, ягьудияс кӀиго-лъабго диргьам кьулин абидал дур ракӀ паракъалъанин», абун. Чан гьечӀо жакъа къуялъ нилъеда гьоркьоб гьединаб иманалъул гӀадамал? Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, гӀемерисел гьел гьечӀила, жодоца иман лъулеллъун жал мушрикунал рукӀун гуруг. «Аманту биллагьи» абун кӀалалъ абулев, амма гӀамал Аллагьасдехун таваккал гьечӀел. Амма гӀамалалъул рахъалъ Аллагьасдехун мугъчӀвай гьечӀел. Амма гӀамалалъул рахъалъ сабру тӀагӀарал, жакъасеб къуялъ нилъ Аллагьас гӀатӀидго тун рукӀигун цадахъ. Ракъул балагьги Аллагьас нилъее кьун гьечӀо. Къечалъул балагьги Африкаялда гӀадин Аллагьас нилъее кьун гьечӀо. Ракъалалдасанги Аллагьас нилъ цӀунун руго, гьедин рукӀигун цадахъ жакъа нилъехъ балагьараб заманаялъ, хӀакъикъаталда нилъ ратула ракъараллъунги, нилъ ратула къечараллъунги, нилъ ратула цоцае нилъеца сихӀирлъи, хӀалихьалъи хӀалтӀизабулеллъунги, нилъер умумул жал рукӀигун цадахъ, жодоцаго кунчӀого гьубул чиясе жодоца ханжуги нахъе тулел рукӀараллъун, жодоцаго рукъов цӀа бакичӀого гьубул чиясе цӀулги нахъе тулел букӀараллъун, тухум-кьибилалда гьоркьоб вацлъиги щулиял рукӀараллъун, русу-жамагӀатазда гьоркьоб гьуинлъиги берцинал рукӀараллъун. Гьеб жакъа нилъее нилъ рачӀизе къварагӀараб жо. Амма бихьиназ хири-хириял машинаби рачунин, руччабиги эздаго къец бан, кьер-кьерал рекӀулел жалазда рекӀунин, батӀа-батӀияб цинги заман бихьун, бакӀ бихьун, модаби гьарунин, нилъеда лъази ккола гьелъ нилъеда гьоркьоб рукьи гьабуларелъ. Рукьи гьабулеблъи Аллагьас Къуръаналда хъвараб аяталда нахърилълъун: «إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات», хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал, иманги кӀалалъ гуреб рекӀецан, «وعملوا الصالحات», лъикӀал гӀамалалги гьарурал, «سيجعل لهم الرحمن ودا», Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе бугил. Коммунистазул заманиялъ рукьи букӀана ще, гъурущ дагьаб бугониги гӀунчӀарал рукӀиналъ. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула капиталистический режим бачӀидал, русулъ таксилъун хӀалтӀулес ункъалалъухъаги босула гӀарац, вацасухъаги босула гӀарац, яцалъухъаги босула гӀарац. БосичӀого чара щиб гъосе, доз гӀадин асги яс банкетный залалдасан русасе кьезе кканани, дозго гӀадин асги васасе яс обручальный кольцоги хун ячизе кканани, чанго батӀа-батӀиял мероприятиябиги гьарун, босичӀого гъовги хӀетӀилищ? БичӀчӀулев гури? Гьелъ нилъее къваригӀун буго гьеб унтудаса нилъ рахъизе. РахъичӀебгӀан заманиялъ нилъ рукӀизе ру, цуяб рахъалдасан дин гьабулел, цуяб рахъалдасан рагьараллъун, жакъа къуялъ гьури хьвадулев бугеб киниги сквозняказда русарал. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. والحمد لله رب العالمين.